En 2017, conocerás la camioneta que puedes saltar, escalar y rugir. ¿Eres tan? Hueles a apestas. Trip, ¿qué es eso? Creech. Le pusiste Creech. Estos hombres quieren hablar contigo, Trip. No te acerques, no iré con ustedes. Claro que sí. ¡Esa cosa está en la camioneta! Te llevaré a casa, eso te lo prometo. ¡Sujétate! Monster Trucks